Welcome back to my channel. Aji bi rukhiwole napara la etu moi laga gap etu tu saguli laga gan nishina ase. Sob manu para koi, comments te bi koi, saguli laga gap nishina aro guru laga, saguli laga gan nishina aro guru laga gan nishina na. Etu tu naphelabi de, ena koi na. Aro Nagaland te etu wrong gap laga manu tu kun bi nai, etia tu moi hi bajise koi kena, etu bi khobor janai dia ase. Aro bi moi la sathi, tai la naam bi Ramu Phai ase. Moi jun ahi ase de. To aji bi kut jai ase koise koile, khola laga hoile. Jai ase. Yes, hey, tai thora la nohoi, moi bi thora ase de. Khola tu itu para fight kuribo de. Khosa bi na. Khola tu August mohina te lagabo. Itu 15 date hoise koile ini lagai jabo. Hoile bi ajikali tu ghas khan olop sapha kuri berai ase de. Hoile bi Ramu bhai bi na bishi bhal ase. Kunba tu YouTube te ahibole la tu videos khan ki ki kurise koile bishi shame na, bishi sorom kore na. Hoile bi tai bi bishi talented ekta understanding thaka manu thaka nimite tai bi videos te moi logote ahibole interest ekta thaka nimite moi jun ini hodai ahi thakibole la ase. Itu ra tai la naam te bi ini subscribe tu napahoribo lage, aro comments khan ki ki kure tu na, etu khan bi tai la naam te bi napahoribo lage. Tai la side pra olop, aro moi la side pra olop, ena hoise koile, aji rati aro kali morning tu khabole ini pai jabo tu na. Etu ra moi jun la videos ki ki ena bana tu skip nakuribi na, aro first to last tak sai dibo lage. Hai. Moikhan tu kheti ja nai koise koile ki khabo? Aro moikhan bosti manu khan tu ini kholar lagabo koi kena jai ase de. Hoile bi kholar lagabole ja laga nahoi. Hoile bi bank te poisa saving kuribole ja nishina ase. Bank account te saving kuribole ja nishina ase. Etu tu kholar nahoi, etu tu poisa ase na. Etu tu sob manu para jana kotha, etu ki kuribo na. Aro bosti manu khan tu sob manu para jani ase. Poisa ahibole la jaga tu nai tu, rasta tu nai tu na. Kholar laga nai koise koile, akhoni gudi laga nai koise koile, poisa tu kut ahibo paribo? Tu kut bacha khan ke sabo, aro kut moikhan pet palibo paribo na? Etu nimite kholar lagabole jai ase, kheti kuribole jai ase. Sob manu para kheti jai thake na, enia bi koi thakibo, bhabi thakibo. Hoile bi kholar lagabole ja tu age te koa nishina, bank te account te saving kuribole ja nishina he ase de. Etu tu mon te rakhibo lage, aro alchi nakuribo lage. Moikhan nishina eni berabi na, gao mangso khan thik thaka time te, etu alchi nakuribi na o. Thik kam kuribo lage, ena hoise koile poisa tu bishi pai jabo na, gahori bi pabo, guru bi pabo, mithun bi pabo, ki ki JCB khan bi eni pai jabo to na. Alchi nakuri kena kam kuri thakise koile. To aji laga khobor tu eman para ses kuribo, moi tu hoile bi tai para ki kobo, tai bi olop kotha kobole dibo niki? Bai, sathi khan da, sathi duijun tu hodai din kholar hi lagabole, ghas khan etu para katibole enia jai ase. Etu para sathi laga ki ki enia hali dia tu sob manu para bhal para sai lobi. Aro kinika tai logo kuri di ase, etu nishina apni khan para bi tai logo support kuri dibi. Acha, acha, acha. Enia hoise koile sob karne bhal hi hobo naki. Enia moi olop jani di ase. Acha. So thank you so much. Wala si. Sida kalir da da jung alirs. Ipa ya All India Radio Mokokchung. Anu manu dunuki Hindi film nungi hojile hojile yukba anga shiji. Hojila, hojila, jila, hojila, Dimapur, hojila, jila, hojila, jila, hojila, jila, jila. Chalo, iman para ses kuribo. Thank you so much, everyone.